จะมาร้องเพลง เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลง บวกกับคนซ้ายมือและขวามือ โอเค เอาดังๆ เลย บอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจัง บอกกับคนขวามือว่าน่ารักจัง บอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจัง บอกกับคนขวามือว่าน่ารักจัง บอกกับเพื่อนทุกคน ทุกคน บอกกับเพื่อนทุกคน ไม่เว้นสักคน บอกกับเพื่อนทุกคน ทุกคน บอกว่าน่ารักจัง อีกหนึ่งรอบ บอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจัง บอกกับคนขวามือว่าน่ารักจัง บอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจัง บอกกับคนขวามือว่าน่ารักจัง บอกกับเพื่อนทุกคน ทุกคน บอกกับเพื่อนทุกคน ไม่เว้นสักคน บอกกับเพื่อนทุกคน ทุกคน น่ารัก บอกกับเพื่อนทุกคน บอกกับเพื่อนทุกคน ทุกคน บอกกับเพื่อนทุกคน ไม่เว้นสักคน บอกกับเพื่อนทุกคน ทุกคน บอกว่าน่ารักจัง ฮาเลลูยา โอเค ลองหันหน้าไปหาคนทางซ้ายว่าน่ารักจัง โอเค อ้าว คนทางขวาบ้าง โอเค โอเค ขอเราอยู่ในความสงบครับ โอเค Zeu bawr lafkhoer lawq, heugar jawr-eu zaqdeuq maqaer, yaerbof dzae zaqdeuq maqaer lawq, saqlaq ma yawqghaq navluf khoertav bae yawzeu bawr lafkhoer dawqcawq puq ma-aer lawq. Iqnan keuvni meuq-anr nan tiqnan lafkhoer lawq, jawrnan dzeur-eu ngaq nan lafkhoer bae parya mawrjoer lar-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-aer lawq. Aqdui-anr bae aqyawf-eu nan aqyawf sheuqghae naeqlaf-eu mirnae aer lawq. Iqnan keuvni aer lawq, yaqnyir deuq-anr aqdui yawqjawr nav janr lof-aer Miqyaer-anr car jaceuq-eu jeq maqaer lawq. Ghaq zarzur geuf gar maqaer lawq. Iqnan nar keuvni aer lawq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-aer lawq. Aqcawq mirkhanq lar-awr nae aer lawq, daqzan lar-awr nae iqnan aqdui-anr bae ghaq bifnaeq lar-aer lawq nar, saqlaq ma burtir aqyawf ghaq dawq yufpar mae de aer lawq. Teumirnae aer lawq, yamr yasar davlef-eu maeqhu paw aer lawq, Miqyaer lafkhoer anaeq ma aer lawq. Teumirnae yawqjawr nav aer lof-aer heugar jawr-eu jawrlawr jawrlawr jawr-eu aqyuif aqnyir deuq maqaer lawq, heugar guiqlanq shar taflar-eu gar maqaer lawq. Aqdui ngaq ha naeq-aer zaqdeuq naeq-aer lawq, lar-awr nae aqjawr nan dzeur ngaq nan lafkhoer guiqlanq tiqkawv lof-aer shar taflar nya mae laer heulof-aer kurcawq ma de aer lawq. Maeqhu bawle dav gharduq ngar guiqlanq yawnyir nar tiqpov shar ma aer lawq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq huiq ma Aqda Miqyaer-or hae. Yawqnan navluf nawr ngaq ha khoertav jawrnaeq laf-awr nae, ngaq ha-anr sheuqghae naeqlaf-awr, ngaq ha-anr bosav naeqlaf mirnae, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Yamr yashar jeq-anr maqaer, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiq ma de. Yawqjawr navluf nawr ngaq ha khoertav jawrnaeq laf-eu mirnae, Aqda Miqyaer-or, iqnan jir guiqlanq huiq ma. Nawq-euq meuq aryamq tiq yamq par bidov naeqlaf-awr nae, nawq-anr car-awr ya jaceuq gar maqaer, nawq-euq yaerdawq yaerbof yagaq-eu gar maqaer, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha zaqdeuq maqaer, saqzaq ma gar jawr-eu yawqghaq navluf khoertav kawvni, Miqyaer-or hae, nuima paw-awr nae Miqyaer-or, nawq-eu yaerdawq yaerbof-anr bae aqcawq mirkhanq-anr nae lar-eu daqzan khoertav kawvni, Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq parbi keuvle lawsiq. Ngaq ha yagaq yawqghaq navluf khoertav kawvni, Miqyaer-or, daefgar smq nyir gar keuvni, ngaq ha nuima-euq lafkhoer siqyoeq bi-awr nae-aq lawsiq laer nawr tanqshar ma de. Hawr nae yaqgar dawqcar ya sheuqghae-eu aqnyir lawqsho maqaer, Miqyaer-or, haqgar ya car caw-eu aqnyir paeq maqaer, aqnyir geqpar maqaer, guirdeuv muiq-eu keuka yawqjeq navluf khoertav bae, Aqda Miqyaer-or, naef saqdaq murjur jur lar-awr, naef saqdaq lavcoeq lar-eu heu yamq lafkhoer bae Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae ngaq ha deuvtsaev jir-eu ma. Ngaq ha maeqhu pawle dav gharduq nawr sheuqghae naeqlaf. Yawqjeq navluf khoertav nawq lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nawq-anr shar-eu ma. Aqmeq. Tiqnan maqsiq deuq bae lafkawv taef hageuf kar-eu. Haleluya! Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Yawqjawr navluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer aqdui ha laqkhaq caer ma aqmeq. Teumirnae uqcif aryamq lafkhoer aqjeq aryamq laer, Miqyaer-anr jaceuq-eu aryamq. Teumirnae aqdui ha pyeuf-eu lof-aer Miqyaer-euq maeqshi lar-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer jaceuq lar ma. Miqyaer-anr jaceuq-eu deuq-anr maqlor. Dawqlar nar lar-awr lar lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Lawr, haeqnymr aryamq Miqyaer-anr jaceuq. Lawr, haeqnymr aryamq nuima tamq nae. Lawr, haeqnymr byanlar-aer jaceuq. naeqlaf yawqlaf navluf Miqyaer laersif, tiqnan yawqghaq navluf uqduq tanq, yawshuif myawqganq dawqtawvluf yawma pyeuf-eu mae, Yeqsur-anr hageuf-eu deuq. Laf, haeqnymr aryamq Miqyaer-anr jaceuq. Laf, haeqnymr aryamq nuima lavpyaeq. Laf, aqdui pyeuf lof-aer jaceuq ma. Laf, Miqyaer maeqshi aqdui pyeuf lof-aer laf, tiqnan maeqlaf yawqlaf navluf Miqyaer laersif, tiqnan yawqghaq navluf uqduq tanq, yawshuif myawqganq dawqtawvluf yawma pyeuf-eu mae, Yeqsur-anr hageuf-eu deuq. Erhuq guiqlanq hageuf ma, erhuq guiqlanq yawdzanr za, erhuq gaqdui nya-awr Miqyaer-anr jaceuq. Erhuq, erhuq, erhuq guiqlanq hageuf ma, erhuq guiqlanq yawdzanr za, erhuq gaqdui nya-awr Miqyaer-anr jaceuq. Guiqlanq yawdzanr za mirnae laqkhaq caer, guiqlanq yawdzanr uqyaer lof-aer yoerle, guiqlanq yawdzanr yawqghaq nav khoertav pyeuf kalof, guiqlanq yawdzanr, guiqlanq yawdzanr za mirnae laqkhaq caer, guiqlanq yawdzanr uqyaer lof-aer yoerle, guiqlanq yawdzanr yawqghaq nav khoertav pyeuf kalof. Erhuq guiqlanq hageuf ma, erhuq guiqlanq yawdzanr za, erhuq gaqdui nya-awr Miqyaer-anr jaceuq. Erhuq, erhuq guiqlanq hageuf ma, erhuq guiqlanq yawdzanr za, erhuq gaqdui nya-awr Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer ghoeqdaq zanqler par-aer nga, Miqyaer ghoeqdaq zanqler par-aer nga, Miqyaer ghoeqdaq zanqler par-aer nga, or or zanqler par-aer yawgor. Ngamaf yur kanya yawqnan, ngamaf yur dov nya yawhuiq, ngamaf aernaeq nya or or zanqler par-aer. Miqyaer ghoeqdaq zanqler par-aer nga, Miqyaer ghoeqdaq zanqler par-aer nga, Miqyaer ghoeqdaq zanqler par-aer nga, or or zanqler par-aer. Yawgor, ngamaf yur kanya yawqnan, ngamaf yur dov nya yawhuiq, ngamaf aernaeq nya or or zanqler par-aer. Or or zanqler par-aer. Or or zanqler par-aer. Miqyaer ghoer gaq jeq zanqler par-aer ghae mae. Aqmeq. Haleluya! Miqyaer ghoer gaq jeq zanqler par-aer ghae mae. Arlawq, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq-euq, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-awr dir-eu jeq-anr yanyaef taeqtaq-euq mae laer maqnoeq-a. Aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlar ma. Tiq nyiq smr, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 6, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-awr dir-eu jeq-anr yanyaef taeqtaq-euq mae laer maqnoeq-a. Ngeur mae. Arlawq, Miqyaer aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-awr nae dir-eu jeq-anr yanyaef taeqtaq laer maqnoeq ni, aqdui ha tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq mirnae aqdui ha kakhof naeq le-eu mae. Arlawq. jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq hawluf ngae heuzir-awr, jan-eu tsawrhaq deuq turlar-awr, daefzir lawrnaeq, daefzir lawrnaeq-or, ngaq hawluf ngae noeqlar-awr nae, Kalizaq pawqtsuif dmr-awr nae, Miqyaer-anr shar-khof, Miqyaer-anr shar-khof. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Ngar nuima lavtsaq-awr lavshawr lar, ngar myavnuiv pan-awr lavtsaq jeq-anr bimawr lar, nawr gaqnya-eu lof-aer ngar khawf bi gaqnya lar. Ngar nawq-euq nuima pi-awr nae, nawr mirkhanq ghaqduq yawdaef daef-ir ma. Ngar mirtsaq khoertav khardaef keuvni maqshir tiqzir. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-awr, guiqlanq ma. Iqnan nan gaq-aer nawr jawr nae sheuqghae nae bosav naeqlaf mirnae haeq gar guiqlanq gar mrhuiq nyani gharduq khawfni noeqkeuv mir-a. Miqyaer-awr, ngamaf guiqlanq gar yamr ngae tiqjawr nawr jawr nae sheuqghae naeq-a siq. Ngamaf yawqbar mrdov-aq nyani gharduq khawfni Miqyaer-awr, nawr jawr nae sheuqghae naeq-a siq. Sar jeq pyeuf-eu ma. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-eu guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-awr, nawq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq ma. Aqda Miqyaer-awr, nawr iqnan nan gaq-aer nawr aqli maqbae sheuqghae nae bosav naeqlaf. Aqda-awr, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Aqda-awr, haeq ngamaf heugar lafkhoer yajawr ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-awr, nawr nawq-eu baoq nawq-eu yawshaef khanqsaer ngamaf khoertav saevdav le-awr nae, Aqda Miqyaer-awr, ngamaf ghoer-eu gaqnya myaqlarni, Aqda Miqyaer-awr, nawr ngamaf khoertav jawr nae ngamaf-anr sheuqghae naeq lawr. Aqda-awr, ngamaf heugar yajawr ngae tiqjawr, jarnav tir deuq maqaer, zaq deuq maqaer, yaerbof jawryaq deuq maqaer, Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha teunav maqsher ghoer-eu gaqnya dzaeqlarni, nawr ngamaf-anr sheuqghae naeq lawr de. Shar-eu tawr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-eu shar ma. Yawshaef khav-eu Miqyaer, khanqsaer gheuqdov ghaq taq-eu, mirkhanq zaqlaq kaq caer-awr, mirkhanq zaq jaceuq luf. jaqshir lof-aer-eu mae. Baoq huiq-eu ngaq-euq Miqyaer, arnavni huiq-eu nga. Ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-eu ngaq-euq Miqyaer. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf, nawq-anr jaceuq-eu geumae. Ngaq-euq nuima saflar nae nawq jaceuq. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf, nawq-anr jaceuq-eu geumae. Ngaq-euq nuima saflar nae nawq jaceuq. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngaq-euq Miqyaer. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngaq-euq Miqyaer. Ngaq-euq Miqyaer, arnavni huiq-eu nga. Ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-eu ngaq-euq Miqyaer. Haleluya, Aqda Miqyaer-or, nawr-aq baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, nawr-aq sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf-awr, ngamaf-anr ghawqshaq gaq-awr uvlanr luf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, nawr-aq daefluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Miqyaer nawq yawshaef khanqsaer dovlarni tiqghaq tirghaq ghoer gaq-eu jeq myaqlarni, yawshawr saflar nawr ngamaf khoertav jawr nae Nymr nar, aqdui ha arduq artiv-anr bae le mr ma arlawr. Mrcif nar, Kamqpaya nar, Suqtirpong hawr nae Kaceqpong arlawr tiqkawv lof-aer gar lardov-awr nae laeqhmq taq-a arlawr. Aqdui ha aryamq maqbi smq-ir paq arlawr. Nar, ท่องจำพระคัมภีร์ nar ห้อง B arlawr. Nar, เพลงพิเศษ nar ห้อง A. Aqnymr nar, Kamqpaya gar baeter aryamq bifnaeq ma arlawr. Ardanq bae ghaq nar, aqnyir Suqtirpong bae aryamq bifnaeq ma arlawr. Aqdui ha lafkhawr taev-awr nae hageuf ma arlawr. Aqnyir Suqtirpong aqyawf khawfni heugar jawr nae sanqbof dzawzaq pyeuf mae arlawr. สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุทธิพงษ์ วันนี้ผมจะมาเป็นพยานเรื่องช่วงสอบ NT ตอน ป.3 ช่วงสอบ NT ตอน ป.3 ผมได้เข้าไปที่ห้องสอบ แล้วก่อนที่ผมจะสอบ ผมก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าว่า ขอให้ผมสอบผ่านและได้เกรดดีๆ พอหลังจากนั้นผมก็ได้สอบ พอผมสอบเสร็จหมดทุกอย่าง ครูไม่ได้บอกผมว่าผมสอบผ่านหรือเปล่า พอหลังจากนั้นผมก็ได้กลับบ้าน และผมก็ได้กลับลงมาที่หอ ทางหอก็ได้บอกผมว่าผมสอบผ่านและได้เกรดดี ผมก็เลยอยากขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของผม ผมก็เลยอยากหนุนใจทุกคนว่า ก่อนที่ทุกคนจะสอบหรือจะทำอะไรก็ตาม ขอให้ทุกคนอธิษฐานกับพระเจ้าของครับ Aqmeq. Yawr muiq-eu sarkir pyeufnya arlawr. Miqyaer yaerbof aertaq-euq aqsurghaq zaqsiq tsawrganr lof nar Miqyaer-anr bae shar-awq laer aer mae arlawr. Teumirnae aqnyir Suqtirpov aqyawf khawfni Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mirnae aqyawf khawfni sawf paq nya-euq arlawr. Nar nymr nar nyiq ghaq tiq ghaq nawr kharcae pov aqyawf-anr bae lafkhoer taef-aer hageuf ma. สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขอบคุณพระเจ้าเรื่องที่ตอนที่พระเจ้ามานำผมมาอยู่ที่นี่ครับ ตอนนั้นแม่แนนซี่มาบ้านผมแล้ว ครอบครัวผมก็ไม่เชื่อคริสเตียน และคนในหมู่บ้านผมก็ไม่เชื่อคริสเตียน แล้วพอผมได้มาอยู่หอใหม่ ผมก็ยังอธิษฐานไม่เป็น ยังร้องเพลงไม่เป็น เข้ากับเพื่อนยาก แล้วผมก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอให้ผมอธิษฐานเป็น ร้องเพลงเป็น เข้ากับเพื่อนง่าย พอผ่านมาสักพัก ผมก็ได้อธิษฐานเป็น ร้องเพลงเป็น เข้ากับเพื่อนง่าย ผมก็เลยอยากขอบคุณพระเจ้าที่นำผมมาอยู่ที่นี่ครับ ขอบคุณครับ Aqmeq, aqmeq. Yawduir ma-aer muiq-eu sarkir nya arlawr. Miqyaer-anr khawf siqnya lar cawq khawfni bawlar nae hae aqnymr nar, ท่องจำพระคัมภีร์ arlawr ห้อง B bae lafkhoer taef-awr nae hageuf ma. Yawqha nar-eu cawqpuq ma lawr. Iqnan ngamaf ห้อง B deuq yaerbof noeqtaq-awr guiqlanq ma. ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 หนึ่ง สอง สาม ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 ทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 Aqmeq. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 yawqghaq navluf tanrnya mae arlawr. Nar aqnymr nar เพลงพิเศษ nar ห้อง A gar aryamq bifnaeq ma arlawr. Lafkhawr taev naeq sher, maqlar dov nga, lafkhawr taev naeq sher. Yawqha nar-eu dawqcawq puq ma arlawr, ngamaf ห้อง A เพลงพิเศษ taqghaq lar ma-awr, jeq pae nga nar, แม่น้ำแห่งชีวิต laer mae-awr. Mqbanr sar pyaeq ma lawr. Yawr-aer muiq mir-a arlawr. Nar aqnymr aryamq nar saqlaq maqbuq tir-anr bae aryamq bifnaeq ma arlawr. Lafkhawf taef-awr nae hageuf khar-eu. Okay. Yep, okay. Well, it's so good to be with you. Laqkhaq zawr ma-aer caer nya lawq, nymrcif nawmaf yawqghaq navluf daef yadzoer lar-euq. And you can call me Miss Sandy. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, Miss Sandy laer kur le-a lawq, Sandy laer sher yawqghaq navluf. Yeah. Yes, and so I just want to say I love the worship. Arlawr, nawmaf car-awr ceuq teu narhaq muiq gar nae arlawq. Because it focuses on how great our God is. Aqjeq mirnae nar, aqdui-euq Miqyaer baoq arnavni huiq nga laer heugar deuq bae hawtsov taq-awr nae jaceuq mir-a lawq. Okay, so can we, yes. Okay, so sometimes it's very easy to believe Yawpaq narhaq de mawrlar mir-a laq. That God is a great God. เด็กๆ ข้างหลังเห็นไหมคะ เห็นหมดเลยใช่ไหม พี่อูตี้คิดว่าจะให้ยกขึ้นไปข้างบน ขอเวลานิดเดียวได้ไหม ข้างหลังจะได้เห็นแบบสบายตา ดีไหมคะ Can I just move it up there so that we can show it to the back too? โอเค ช้าๆ ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะโชว์มายากลให้ดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Yep, that would be great. And what in the die? Okay, ชัดกว่าไหมคะ Okay. โอเค Okay, so sometimes it's very easy to believe Tiqpov nar, maqjan coer paq-aer khawfni ghaenya nawq. That God is great. Miqyaer yawhuiq mae laer lawr lawq. But God wants us to believe that God can work and speak and flow through us. Tov khawfni Miqyaer aqduimaf-anr bae bisiq nya mawf-a. Aqyawf aqdui-anr ghoe-awr, aqdui-anr zmq-awr nae aqyawf gar mrnya laer lawq. Yes, and so I brought an object lesson tonight because I want to share that God sometimes, actually, hold on just a minute. Nymrcif nar bisiq nya mawf nya. Miqyaer heugar deuq bae keuka zmq-awr nae nar, Miqyaer aqjox-aer nga laer lawq. That God wants to change how we see ourselves. Miqyaer aqdui-anr hawngae aqjox-aer bi hawmawf nga laer hawlar kar-euq. That He wants to teach us how to, that we want to see ourselves how God sees us. Aqdui yawqhar yawqha hawngae Miqyaer haw-eu lof-aer hawnya ni lawq. Yep. Okay, so we're going to pretend that this is us, this glass. Heugar hmq nar, nawr nae ngar laer aer ma lawq. Yes, and so I start my day, I come out, and I'm having a pretty good day. Aerma, uqshawq turlar naeq-awr, nymrshawq arnav nar muiq-aer shawq pyeuf-eu maqsiq nya laer lawr. Yeah, and so I'm heading off to school. Naqhawq he le laer lor davle lor, arngeur jeq jan lor. Yeah, and before I go, Maqle minav-aer, I go into the bathroom and I pick up a mirror. Haw-anr bae le ur nae khawf kavtsov yawqhar yawqha haw arlawq. Yeah, and I kind of start looking at myself in the mirror. Kavtsov bae haw ngae tiqjawr arlawq. And I think, oh, I wish I had curly hair and beautiful dark hair like all of you. Awr, ngar ngaq-euq tsavkanr pyur deuq ni maqngeur, tsavkanr navcawv ni dawrcoeni nawmaf deuq lof-aer durler lawnmr laer noeqlar-eu paq lawq. Yeah, and then I noticed, you know, my nose is just too big. I wish I had a smaller nose. Hawq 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 nar-aer, ngaq navmaer banq teu huiq-a laer mqdur-awq, navmaer banq arnav nar huiq mya bov beu teu nar maqtser zaq nmr ghaq beu laer lawq. Yes, and then all of a sudden, as I'm looking into this mirror, I'm just thinking more and more about things that people have said to me in school, like, you know, I'm just not smart enough. Maqngeur nar khawfni par noeq par noeq par noeq ngae tiqjawr yawqha mawrdo bae taf taef maqngeur, haw her jawr ngae ngaq-eu cawq, awr, teunav nar maqganr-a nawr, teunav nar maqnya laer aer-eu dawq khoerdeuq khawf noeq mawr lar. Yeah, and I wish I was stronger like some of those big tough boys. Like, I wish I could be strong. Maqngeur nar khawfni ngar, or, aqcawq navmaqtser aqcawq deuq lof-aer ghaqkhav lawnmr, aqcawq deuq lof-aer janrnya mrnya sharnya lawnmr laer noeqlar-eu paq. And the more that I think about all the things I'm not, my head is beginning to fill with very negative thoughts. Nar ngaeq-aer noeq nar ngaeq-aer uqduq irnmf kanlar, hawjeq lawr yawdoer paw tsawqtoeq paw taef-aer noeq noeq-aer lawr lawq. And I think, how could God ever use me? Miqyaer ngar jov janr nae zmq nya paq nga, heujeq khawf maqnya, khoerjeq khawf maqnya laer lawr lawq. Yes, and so as you notice in the water, the water has gone from being very plain to very red, and it's just representing Teumirnae uqshoe baq ardanq bae ngae beu ircuf teu shawrjaev ni ghae mae lawr lawq. Aerkhawf ni ngaeq-aer nar ngaeq-aer nertseuv ni pyeuflar shawq. Some of those negative thoughts and voices. Aermawf ngeur nar, nuinoeq yawdoer tsawqtoeq-aer ghae jeq khoer shaev-anr lar, aqdui nuinoeq bae keuq lar-awr nae. And so, as I was going to go out the door to school and start it, and I had such faith for it, suddenly I'm feeling worse and worse and worse. Ardanq bae ngae uqshawq turlar nae, or, nar nar muiq-aer shawq maqsiq nya laer aer-awq ni nuinoeq par sharnoeq ngae. Iqnan beu teu nar maqmuiq nya-aer yawdoer nya, yaw hawjeq maqdzawr nanr nya, aqjeq jeq laer heulof-aer pyeuflar shawq. Yes, and so, actually, I think you're going to have to hold this. Okay, and so God wants us to not believe the lies, the things that either we think about ourselves that aren't true, Teumirnae Miqyaer nar aqduimaf-anr bae, Miqyaer maqaer-eu jeq-anr jaqmyawf-anr maqbi jan ler mawf nga. Or the things that other people have spoken to us. Maqngeur nar aqcawq nae nawq-anr bae khoerjeq-a heujeq-a laer aernaeq laf-eu khoer-anr khawf ni maqbi jan ler mawf nga. Yeah, God wants us to believe the truth about what He says about us. Miqyaer lawr aqyawf aqdui-anr bae aqjox poeqla, aqjox-aer muiqla laer aer-eu khoergar deuq bae bi narhaq mawf nga. And so instead of trusting and believing what others have said or what we said, God wants us to believe what His Word says. Teumirnae tiqpov par aernaeq mawf nya, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr tafler-awr nae aqjeq laer aer ngeur nar, khoerlof-aer bi jan mawf nga lawr. So when I'm feeling that God doesn't love me, the Word says, we just sang about it, God loves me very much. Teumirnae aqdui nuinoeq lafkhoer ghawqmya pov Miqyaer ngaq-anr maqgaq paqler khoerjeq heujeq mirnae laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq aqjeq laer taq, Miqyaer ngaq-anr ghawqnarni gaq mae, yawkhav-aer gaq mae aer ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq aqdui-euq daefzir lafkhoer shaev-anr lef-eu ircuf lof-aer shaev urle nga. And when I feel like I don't belong, the Word of God tells me that He chose me. Do you know that He's chosen you? Nar nawr siqnya ma laq? Iqnan nawr gardeuv-aer nuirluf-eu heu, Miqyaer aqyawf dirdaq-aer nawq-anr ngaq-anr tser-aq de. When I feel like, God, I feel alone, the Word of God says that I'm never alone, that He'll never leave nor forsake me. Miqyaer nar aqduimaf-anr noeqlaf mya lawr, ngar mae yawqha tiq ghaq taef nya, ngar tiq ghaq taef-aer shaqluf mya laer ngae tiqjawr, Miqyaer aqjeq laer aernaeq laf nga aernar, aqyawf aqdui naeq-aer jawr ma laer aernaeq laf lawr. When I feel like I'm lonely and I don't have any friends, I don't know if you've ever felt that, but like I don't have any friends, but God's Word says He's a friend that sticks closer than a brother. Aqduimaf heugar deuq bae ghawqmya ghaq jawr-eu law khawfni, ghawqmya pov yawqha cawq maqbaw gar dur nya laer noeqlar maqngeur nya laf. Tov khawfni Miqyaer-euq dawq aqjeq laer aernaeq laf nga aernar, aqyawf-aq aqdui-euq dawqpae lawr, maernmr navmaqtser jawrpae taq-euq ghaq pyeuf ma jeq-a lawr. And when I don't feel like I'm enough, I'm not smart enough, I'm not pretty enough, I'm not strong enough, God says that in Christ I am complete and I'm full. Ngar maqnya lof nya, ngar maqbyan lof nya, maqmr pyeuf nya nya laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer dawq aqjeq laer aernaeq laf nga aernar, aqdui bimaeq bymr bimaeq byan taq mae, mrnya mae laer heulof-aer aernaeq laf-a lawr. And God's Word washes those lies away. Teumirnae yawqnan navluf aqdui nuinoeq yawdoer urlar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq nae ya tsiqshawr nga, yawjawr navluf ya shaevlanq nga-a lawr. So who's ever had to take a shower before? What? Again? Yeah, who's ever had to take a shower before? Aqsur ircuf zuif haw-eu le. คิดหนังนี่ก็ต้องคิดอยู่เหมือนกันเนาะ Yes, and it's to wash away all that dirt. Ircuf dzuif-eu teu-aq, aer ma, aqdui-euq yawjawf jeq tsiqshawr laer dzuif ma lawr lawr. Yes, and so our thoughts up here Teumirnae aqdui-euq nuinoeq jir khoerlof-aer nga. That God's word wants to wash it so that we will know the truth, believe the truth, and then we can act on the truth. Aqdui-euq nuinoeq maqtsaq-eu aqjeq la, maqmuiq-eu aqjeq la laer Miqyaer-euq yaerdawq gaq ngae tiqjawr, nuinoeq khoer lawr, uqshoe ircuf dzuif-awr nae yawjawf tsiqshawr dzae ngar sanq-aer yaerdawq nae nuinoeq maqtsaq-eu jeq yabi tsiqshawr dzae nga lawr. And God wants to take what we know from the word and he wants to drop it from our heads to our hearts. Nar Miqyaer aqyawf-euq dawq teu aqdui-euq nuinoeq lafkhoer taef-aer bijav-euq maqngeur, aqdui-euq nuima-anr keuvni biga-anr irkeuv mawf nga. Okay, so I just want to lead us in some declarations. Teumirnae ngar dawqdzawr bimr mawf nya lawr, aqduimaf-anr bae. Okay, very good. Okay, so can we all say together? Aqduimaf yawqha tsawqtur naeqlaf shaer lawr, yawqha navluf. Okay. I am a child of God. Okay, yawqha navluf danq-ar ma laq, khanq-anr bae daeqtaeq-aer nae yawqha yawq-aer naeq de. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. I am wanted. Miqyaer ngaq-anr mawf mae. I am loved deeply. Miqyaer ngaq-anr zawr gaq mae. I have been chosen. Miqyaer ngaq-anr tser-euq mae. I've been appointed. Miqyaer ngaq-anr tsaqtsov taq-euq mae. To go and bear much fruit. Bibaw biza le-eu laer tsaqtsov taq-euq mae. God has an amazing plan for my life. Miqyaer ngaq-euq gharduq bawqtov yawmuiq jav-eu mae. And I will follow him. Ngar Miqyaer-euq maeqnan cantae ma. And I think that's about it. So thank you. Aqmeq. Yawqha navluf bae guiqlanq huiqma arlawq. Could you give a testimony of how you come to know Jesus Christ? How did you accept Jesus Christ? I would love to. Okay. And I'm going to actually weave it into this. Okay. When I was very young, Arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae aqjox janr nae hageuf le laer nawmaf-anr bae sarkir kamq naeq mawf mir-a. Ngar arkhof yawnyir ngae tiqjawr, my parents only wanted two children. Ngaqma hawr nae ngaqda nar zaqnyiq ghaq geufmawf-eu taef-a. And I was the third. Tov khawfni ngar nar smr ghaq tiq ghaq daefle-euq nga. And in my early years, Teumirnae ngar zaq-anr law ngae arlawq, I knew that I was not wanted. Ngaqma ngaqda marmarni nar zaqnyiq ghaq jawrmawf-eu taef mirnae ngar smr ghaq tiq ghaq daefle-euq ngeur nar, ngaqma ngaqda-aq ngaq-anr maqgeuf mawf ya laer nuinoeq heu hmq ur-a arlawq. Yawqpaq narhaq naeqlaf de yawqha navluf de. Heu paw ngar jawr paw yawqha navluf ciqpyawr lavshaer-eu, smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae aqma aqda maqgeuf mawf ya laer heulof-aer noeq nya. And I was very neglected. Teumirnae ngaq-anr bae tiq ghaq maqgaq nga, maqhaw nanr nga laer teulof-aer noeq lar-euq mae-a. And out of that, I developed a speech problem. Narhaq teumirnae ngar teulof-aer noeq-eu baqdanae lawr, ngaq-anr maqhageuf ya maqgaq ya laer noeq-eu baqdanae, dawq ngaeq ngaeq-eu pawdzer dzaq-anr bae garkawv javlar nga. Which caused much shame and humiliation in my life. Nar ngar dawq ngaeq ngaeq-eu khoer khawfni maqnya-eu mirnae shafdawr duidui nya. When I was 19 years old, Aqjox-aer nga aernar, ngar 19 khof khawvlar ngae tiqjawr, just a young person like some of these young guys in the back, Zaqguq lawr lawq, narkhan paw yaerbof dzawzaq zaqguq heudeuq lof-aer arkhof khawf-eu taef teu aer ma. Someone shared with me the good news of a God that could love me. Aer ma, aqyawf ha ngaq-anr bae janaeq lar Sanqpaq Yeqsur-eu garkawv Miqyaer gaq mae de laer lawr lawq. I saw that though people had been very cruel to me, Aer ma, tsawrhaq ngaq-anr maqgaq nanr maqgeuf mawf-eu lawr khawf, that I also had been very cruel to others. Ngar arlawq, aqcawq ngaq-anr janrnaeq laf-eu taef maqngeur, ngar khawfni aqcawq-anr Khoerlof-aer janrdoer naeq nga laer khawf parmawr lar-eu mya. So that God said that if you will give me your pain, Teumirnae Miqyaer ngaq-anr bae maeqnaeq laf khoerngae yaq-anr bae, ngar nuima nar-eu jeq aqyawf-anr bifnaeq nar, and you will give me your sin, nawq-euq iqbax heu ngaq-anr bae anaeq laf nar, I will give you a new beginning. Ngar nawq-anr yawshuif shuif-aer bibae par nya laer aernaeq laf lawr. Yes, so for many years, even like this water in the cup, Teumirnae ngaq-euq daefzir khawfni aer ma, uqshoe ircuf heulof-aer lawr. Yeah, it has taken God many years. Aerma, nertseuvni nuinoeq maqmuiq-eu lawr, yawqhar yawqha hawteq-eu jeq khoer ghawqmyani anr-eu mirnae, Miqyaer ghawqmya khof zmq-awr nae lavsav naeqlaf. For God to change the way that I think. Ngar nuinoeq noeq-eu heu lavpar ni tiqkhaer larkhaeq taef-aer parlar-euq maqnga, ghawqmya khof zmq-awr nae lavpar naeqlaf-euq mae. And to see that God can use me. Teumirnae haeq khoerlof-aer nuinoeq par naeqlaf ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq-anr zmq nya nga laer mawrlar-euq nya lawr. And could heal me. Sorry. And could heal me. Nar ngaq-anr lavsav taqnaeq nya nga laer khawfni mawrlar-euq mya. Yes, in fact, as you can tell, I don't stutter anymore. Teumirnae dzeurlaf ngae ngar nar larngaf ngaq-euq tsawrhaq le, aerkhawfni aqnymr bae larngaf maqngaf gar hawsher. And I was able to forgive people that hurt me very deeply. Aerma ngaq-anr bae iqbax pyaeq nya lar nya, ngaq-anr bae lavnar naeqlaf-euq tsawrhaq-anr bae iqbax pyaeqnaeq-euq ma. And that is one of the great miracles that Jesus can do for all of us and all of you, that people who have hurt us deeply, Teumirnae haeq heulof-aer mae de, aqcawq nae aqdui-euq nuima-anr lavnar naeqlaf-euq khawfni, Miqyaer aqdui-anr bae lavsav taqnaeq nya mae laer aernaeq mawf nya. That he will give us the power to forgive. Hawr nae aqdui-anr bae aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq nyani baoq bifnaeq laf mae arlawr. But we have to say yes to Jesus. Teumirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr bae, Yeqsur-or, nawr ngaq-anr cawba gar ngar hageuf ma laer ya aer nya arlawr. So I'm so grateful to God. Teumirnae ngaq-anr bae Miqyaer-anr noeqmuiq duidui nya. He has done in me and for me what I could never have done for myself. Ngar yawqhar yawqha maqcawba nya-eu lawkhawfni, Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr nae cawba naeqlaf-eu. So if there was anything that I could leave you with, Teumirnae ngar nawmaf-anr bae aernaeq taq yaf mawf-eu jeq-aq, choose to believe what God says in His Word about Himself and about yourself. Miqyaer-euq dawq nawq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqyawf aqjox ngaeqtaq-euq la, aqjox-aer aer la laer heugar hmq noeqtaq de arlawr. Because God changed this caterpillar into a butterfly. Aqjeq mirnae nar, ngaq-euq daefzir teu aqjuq lof-aer dur-eu lawkhawfni, aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer ngaq-anr bae arluv lof-aer bipyeuf lar naeqlaf-euq nya. Anyway, well, thank you. Amen, amen. Would you like to share? Yawmuiq mya lawr, lafkhawv taev naeq kar-eu arlawr. Hello, my name is Jack. Ngaq-euq tsawrmyanr nar jeq laer kur-eu jeq laer? Jack laer kur le jeq arlawr. It's good to meet you. Nawmaf yawqha navluf bae yamawr heu laqkhaq caer laer mya. I love your country. It's so beautiful. Nawmaf taq-iq mirkhanq heu-aq jar gar nae-aq. When I was a boy, my parents took me to church many times. Ngar zaq pyeuf ngae, ngaqma ngaqda jir ni ngaq-anr bae uqduq tanqnymr bae ghawqmya pov sheuq-awr nae irnaeq laf-euq mae. But I knew a lot about God, but I didn't know Him personally. Ngar Miqyaer-euq garkawv yagaq haw-eu siqnya-euq nar yawmyaq le. Aerkhawfni aqdir aqmar ngaq-euq nuima nae maqya siqnya nya, maqya siqduq nya. We have Prime Minister. Okay. You could learn about the Prime Minister of Thailand. Yawjeq majeq aqdui ha beu Taiq mirkhanq nar นายกรัฐมนตรี jawr mae lawr lawr. But never meet him. Aqyawf-euq garkawv aqduimaf gui nya, aqyawf-euq garkawv aqduimaf gaq nya, aer-awr aqyawf-anr bae maqya mawr haw-eu laer khawfni jav mae lawr lawr. And we can learn a lot about Jesus. Hawr nae aqduimaf jir ni Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv khawfni yagaq haw-eu ghawqmyani jav. But not believe that He's good. Tov khawfni aqdui yagaq-euq lawr khawfni aqyawf yawmuiq mae laer maqjan khawfni jav. Or trust our life to Him. Maqngeur nar khawfni aqdui-euq daefzir aqyawf-anr bae maqlawrnaeq jir peuq-eu khawf jav mir-a. I was never very close to my natural father. Ngaq-euq mawrdo lawnmr-aq, ngaq-anr bae aer ma, ngaq da mar mar ni ghaq-anr bae maqghoer nya. But when I was 23 years old, I said to God, I want to know you. Tov khawf ni ngar 23 khof khawf lar ngae, Miqyaer-anr bae guiqlanq shar le. Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-anr aqdir aqmar siqnya mawf nya laer. And God has become a father to me like I never had. Ngar ngaq da-anr bae aer ma, maqya cawq ghoer haw-euq lawr khawf ni, Miqyaer-anr bae khoerlof-aer guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq-euq dawqpae jawrpae le naeqlaf nya. Jesus said, I go to prepare a place for you. Sanqpaq Yeqsur-euq dawq aertaq, Sanqpaq Yeqsur aernya, aqdui-euq gharduq jawrduq laeqhmq ler-a laer. That where I am, you may also be. Ngar kharjawr gar nawmaf khawf ni ngaq naeq-aer bijawr ma laer lawr. And where is Jesus now? Aqnymr Sanqpaq Yeqsur aqgaf jawr-aq? Heaven. Heaven, and where is he? Hawr nae aqgaf jawr-a siq? In heaven. In us. In us. And in heaven, he's seated at the Father's right hand. Aer ma, mq khoertav Aqda Miqyaer-euq aqma paw nuirluf-a lawr. And if we put our faith in Jesus, Teumirnae aqdui-euq nuijan heu Yeqsur-anr jan zif ngae tiqjawr, he said, you can be where I am, close to the Heavenly Father. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aernaeq-eu dawq heudawq-anr sharnoeq sher. Nawr ngar jawr-eu gar bijawr ma aer ngae, aqsur-aq gardzer jawrluf nya deuq ma. Aqda Miqyaer-euq aqma paw jawrluf-a lawr. So as you accept Jesus, you become adopted as the Father's son or daughter. Teumirnae aqda maqjawr haw-eu nya laer nuinyir taqnyir. Aerkhawf ni aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf ngae tiqjawr, aqyawf aqdui-anr bae sheuqcu naeqlaf-awr, aqdui aqyawf-euq zaq pyeufler-awr nae aqyawf aqdui aqda pyeufnaeq laf-a lawr. All of us need to know the Father's love more deeply. Teumirnae aqduimaf nuima heulof-aer sharpov kar-euq Aqda Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq-anr bae siqnya larni. And so I want to encourage you to pray, Father, Teumirnae ngar nawmaf gharduq guiqlanq sharnaeq mawfnya nawq, Aqda Miqyaer-or, I want to know you. Yawqha navluf heulof-aer bi aer caw ma lawr, Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-anr siqnya mawf mir-a. And he promises to reveal himself to you. Arlawq, nar aqduimaf heulof-aer yawnymr nymr laer yawq-aer heulof-aer aer-eu lawr khawf ni, aqyawf aqdui-anr panmaeq naeqlaf mae de. Thank you and God bless you. Aqmeq. Yawqha navluf bae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawfnya lawr. Nymrcif zawr muiq hawr nae yawnymr nymr laer mir-a lawq. Teumirnae heujeq heugar gharduq nar lar-aer pawpav khawf muiq-a. Yawqha navluf cantae-awr nae ghaq bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma lawq. Nymrcif nar heugar deuq bae saq ma de-awr lawq. Hawr nae heugar deuq bae jawr deuq nar nymrcif khaeq jawrnanq yaf-awr nae ประกาศ lafjeq jav nar khawf ni tiqkawv lof-aer narhaq kar-eu lawq. Aqyawfnyaf bae lafkhawf tiqpov par taev naeq kar-eu. พรุ่งนี้วันเด็กเนาะ คิดว่ามีเรื่องประกาศเยอะแยะเลย เดี๋ยวขอเชิญเจ้าหน้าที่นะคะ Dawqcawq puq ma. อะไรไหม Iqnan ngaq ha yawqghaq navluf nawq-euq dawq laer dawqcar deuq bymr tiqkawv laer sharlar-eu ma. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf mae. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq garma yawshaef pyeuf